Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Dumateng para jamaah, para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, lan sedanten sederek kaum muslimin wal muslimat ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, wonten kesempatan dalu punika kula panjenengan sami saestu pikantuk kanugrahan ingkang kathah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor sepindah yuswa kita dipun panjangaken dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kanthi panjangipun yuswa, panjangipun umur, kita tasih saged ningkataken keimanan, ketakwaan. Sebab para jamaah kanthi keimanan lan ketakwaan kala wau benjing wonten yaumul kiamah ingkang nentokaken derajat-derajatipun manungsa wonten swarganipun Allah. Padahal surga niku enten 100 derajat. Surga niku enten 100 derajat. Jarak antawis derajat setunggal ngantos sanesipun derajat sak ngandhapipun lan sak inggilipun kama baina samai wal ardi. Jarake kados langit lan bumi. Mang bayangne dhewe. Inna lil jannati mi'ata darajah, kata Nabi. Surga memiliki 100 derajat. Ma'akuli darajatin kama baina samai wal ardi. Antarane derajat siji lan sijine kuwi jarake kaya dene langit lan bumi. Niki. Mila Bapak Ibu, peningkatan iman lan ketakwaan punika penting sangat. Derajat sing paling mandhap piyambak ngisor dhewe niku sebanding injih punika wonten hadis qudsi Allah ngendikaken fa innalaka misla dunya wa asyrata amsalihha. Betakawi kenikmatan sak kebaing bumi peken dhewe. Tak tambah meneh ping 10 bumi meneh. Sepinten niku Pak Jembare? Mang mukur dhewe. Kanjeng Nabi ngendikaken
niku hadisipun Bukhari Muslim. Dzalika adna ahlil jannati manzilatan. Ya kaya ngono kuwi derajat sing paling ngisor dhewe kanggone penduduk surga. Ning niku kagem tiyang ingkang kentun piyambak mlebu surga lan kentun piyambak metu saka neraka. Kados mekaten, Pak. Dados surga sing paling ngisor dhewe niku kagem tiyang ingkang bar saka neraka. Ini syarat iman. Nggih. Sebab saben-saben iman punika matingkat-tingkat imanipun. Lah kok disiksa piye, Mas? Sebab nalikanipun sedo tesih beto dosa-dosa ageng. Nah, dosa-dosa cilik piye, Mas? Nek dosa-dosa alit pun dibusek kali Allah. Kanthi ngamal soleh, kanthi istighfar, ngenten niku. Kanthi musibah. Ya. Lah tiyang niku nggadahi dosa-dosa ageng ingkang dereng sempat tobat. Utawi tobatipun boten dipun tampi dening Allah. Ning piyambakipun mboten tumindak syirik. Mila yuswa ingkang pancen ku nikmat ingkang ageng sanget mungguhipun tiyang kang mangertos kagem ningkataken keimanan lan ketakwaan. Anugerah nomor kalih Bapak Ibu, kita tasih wonten saklebetipun wulan Muharram. Tapi wulan Suro. Salah setunggalipun wulan utawi sasi ingkang dipun mulyakaken dening Allah, dipun agungaken Allah. Wulan ingkang kula sami diperintah supados mulyake. Pripun anggenipun mulyakaken? Kanthi nindakaken ngadah-ngadahaken nindakaken ketaatan. Lan berusaha semaksimal mungkin nebihi kemaksiatan lan kezaliman. Sebab Bapak Ibu, menawi tiyang Islam nindakaken amal soleh wonten wulan haram niku enten sekawan Dzulqa'dah, Dzulhijjah wis kelewat kabeh niki Muharram. Mengke wulan Rajab. Niki. Menawi tiyang Islam nindakaken kesaenan wonten sasi-sasi niku wau ganjaranipun badhe dipun tikelaken dening Allah. Ning ya kudu ngati-ngati. Kemaksiatan wonten wulan-wulan niku wau nggih sami kedzaliman dosane ya ditikelke dening Allah. Mila wonten surat At-Taubah ayatipun 36. Allah paring pangandikan inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tatlimu fihinna anfusakum. Sejatine sasi ana sisine Allah ki enek rolas. Apal jenengan? Apal, Pak? Suro, Safar mulut, Ba'da mulut, Jumadil awal, Jumadil akhir, Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, besar, Dzulqa'dah besar. Niku hitungan Jawa. Ya. Ibaratnya namung dados tenger. Ya. Tapi jeneng asline pun apa? Muharram, Safar,
Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Tsaniyah, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Rolas. Nah niki wulan Muharram diarani wulan sura ditengeri sebab enten tembung nalikanipun wonten wulan Muharram enten dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Dinten ingkang menawi tiyang Islam poso setunggal dinten badhe mbusek dosa-dosa setahun kepungkur. Niku namanya Yaum Asyura. Dinten Asyura. Ingkang dipun perintahkan Kanjeng Nabi napa Bapak Ibu? Poso. Siyamu yaumi Asyura ahtasibu 'ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Poso tanggal 10 Muharram Yaum Asyura bu iso mbusek dosa-dosa setahun kepungkur. Prapenak niku. Ning wis kelewat. Mula mboten enten perintah saking Kanjeng Nabi wonten 10 Muharram punika mongkon ngeplaki pipi, plek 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 plek. Kanjeng Nabi mboten nate merintah. Mboten enten perintah saking Kanjeng Nabi wong nglarani awake. Sabeti kali napa nika ten video. Niku sedanten mboten saking ajaran Islam. Islam tidak boleh mendolimi diri sendiri. Enten? Allah merintahkan wonten wulan Muharram aja tumindak dolim. Niku malah dolimi awake dhewe nglarani. Menyiksa diri dosa gede. Yang Syiah. Niku mboten ajaranipun Kanjeng Nabi. Tidak ada. Nabi memerintahkan seperti itu. Itu hanya tradisi yang dibuat-buat oleh orang Syiah. Yang tentunya Allah dan Rasulnya tidak akan mungkin ridho. Niki nikmat kautamen utawi anugerah yang nomor kalih. Kita tasih wonten bulan Muharram. Anugerah nomor 3 kita dipun imuntaken wonten bulan Agustus, hari kemerdekaan. Nikmat mboten niku? Nek merdeka niku nikmat mboten? Nikmat. Jenengan saged gowes. Zaman dijajah London apa iso gowes? Nun? Nggih enten jane. Ning mboten bebas. Ngaji ra bebas. Arep dadi wong sugih ya ora iso. Gitu. Naminipun negeri dijajah niku, dijajah nggih kekayaanipun dikeruk, dirampas. Mula mboten bebas. Ngoten. Mila wonten Undang-Undang Dasar 45 pembukaan disepakati dening bangsa punika kanthi ucapan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Gitu? Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan yang luhur, gitu. Ini disepakati. Naminipun kemerdekaan itu rahmat. Mula bayangkan nalikanipun negeri-negeri ingkang tasih dipun jajah. Sederek kita enten negeri ingkang tasih dipun jajah, Palestina. Dijajah wong Yahudi. Dirampas omahe, dirampas sitinipun, didesuk kon minggat. Kon lunga. Diusir. Ndak bebas, Pak. Ajeng ibadah ten Masjidil Aqsa diserang. Ndak bebas. Sakniki jenengan tindak masjid. Gitu, enjoy
tidak ada gangguan, enjoy, nggak ada pembedilan gitu. Kenapa? Penjajah sudah hengkang. Negara penjajah kita sinten? Sepindah pinten tahun? 350 tahun. Jadi bondo itu keruk pun pinten mawon niku Indonesia niku. Hasil buminya, kekayaan yang ada di dalam bumi ini dia ambil. Penghasilannya diambil. Mula penjajah punika riyen ten Indonesia beto 3 misi. 1 God, 2 Gold, 3 Glory. Apa itu? Misi agama. Mereka menyebarkan agama mereka. Yang kedua, misi emas, apa? Mengeruk kekayaan. Ketiga, misi kejayaan. Mereka menguasai. Gitu? Milo agami kita dirampas, keyakinan kita mboten bebas. Harta negeri kita dirampas. Negeri kita dikuasai, dijajah. Maka tidak bebas, beratnya hidup dijajah. Maka itulah nikmat kemerdekaan. Mila dalu punika kula badhe bahas nikmat kemerdekaan, belum melanjutkan ayat yang kemarin. Bagaimana Mas kita memanfaatkan kemerdekaan? Apa ada contohnya? Ada. Kula badhe nukil setunggalipun surat. Surat An-Nasr. Penapal? Idza jaa nasrullahi wal fath. Menapal? Menapal? Monggo dipun maos. Sareng kali kula. Sik. Lah apa to Mas hubungan kalau kemerdekaan bangsa kita? Ada unsur kesamaan yaitu kemerdekaan. Nikmat kemerdekaan. Ingkang saderengipun Kanjeng Nabi riyen ditahan, ndak boleh haji, ndak boleh ke Mekah, ya. Maka di dalam surat An-Nasr terdapat nikmat pertolongan Allah. Fathu Mekah dan masuknya masyarakat berbondong-bondong kepada Islam. Bagaimana? Mari kita kaji. Malam ini saya mengajak kembali untuk mengingat-ingat nikmat kemerdekaan dengan mengambil faedah dari surat An-Nasr. Dipun simak lan diterokke los anggenipun maca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Fath. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. An-Nas didengungkan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fir, bukan fir. Fir, tipis. Bukan fir, tapi fir. Ra sukun sadèrèngipun kasrah. Wastaghfir. Ya. Mungkin dipun maksud malih. Innahu kana tawwaba. Masuli sing awal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kepanjangan bismillahipun. Ampun bismillahirrahman kedawan. Harokat mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Nah, mari kita bahas. Bapak Ibu para jamaah, apa isi kandungan surat An-Nasr ini? Namanya An-Nasr, ya. Surat An-Nasr. Surat An-Nasr punika kagolong surat Madaniyah. Mandhap sampunipun Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah. Isi pembahasanipun ing antawisipun badhe mbahas setunggal entenipun janjinipun Allah, kabar gembira ingkang Allah janjiaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan tiang-tiang mukmin. Janjinipun Allah arupi kabar gembira dumateng nabinipun lan tiang-tiang mukmin badhe dipun paringi kemenangan. Badhe dipun paringi kemenangan. An-Nasr. Kalih badhe dipun paringi Fathu Mekah. Mekah badhe dipun taklukaken. Ngeten. Niku kabar gembira. Kabar gembira salajengipun inggih punika
manungso badhe grudukan berbondong-bondong masuk Islam. Manusia akan berbondong-bondong masuk Islam. Manusia secara umum dan orang-orang Mekah khususnya. Ini kabar gembira. Atau istilahnya al-bisyarah. Bisyarah kabar gembira. Arabi kemenangan, Fathu Mekah, dan berbondong-bondongnya manusia masuk ke pembahasan salajengipun entenipun isyarah atau isyarat. Isyarat napa? Ajalipun Kanjeng Nabi sampun celak. Ajalipun Kanjeng Nabi sampun cedhak. Dados surat punika pinangka pemberitaan bilih Kanjeng Nabi umuripun pun boten dangu melih. Niki. Monggo dipun bahas. Ayat nomor 1. Allah paring panten idza jaa, idza nalikane, apabila. Terus nalikane pun surat niku mandhap dereng kedadosan. Apabila nanti ngeten lho. Telah datang, jaa telah datang Nasrullah, pertolongan Allah. Apabila nanti telah datang ya Muhammad pertolongan Allah. Ini merupakan janji kabar gembira bahwa nanti memang akan terjadi pertolongan Allah. Mat, mengko nek wis temeka ya pitulungane Allah, berarti akan datang. Maka Nabi bergembira, kaum mukmin bergembira akan menyambut kedatangan kemenangan itu. Dan namanya Nasrullah, ay ta'yiduhu wa aunuhu, pitulunganipun Allah. Wal fathu, dan tiba waktunya Fathu Mekah. Ini juga kabar gembira bahwa Mekah nanti akan dikuasai. Nggih. Bapak Ibu para jamaah, wonten ayat punika wonten pembahasan babagan Nasrullah, pitulunganipun Allah. Mengapa Allah menyandarkan an-nasru kepada Allah? Mengapa Allah menyandarkan pertolongan itu kepada Allah? Karena memang pertolongan itu datangnya dari Allah. Pertolongan apapun yang diterima oleh seorang hamba datangnya dari Allah. Ya. Apapun, Pak, ya, yang diberikan kepada kita, termasuk pertolongan kemenangan umat Islam. Wonten surat Ali Imran 126 Allah paring pangandikan wa man nasru illa wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Dan tidaklah pertolongan itu melainkan illa gitu. Dan tidaklah pertolongan itu melainkan datangnya dari sisi Allah. Allah yang Al-Aziz. Maka ada kaitannya pertolongan dengan Al-Aziz. Napa itu Al-Aziz, Pak? Ya? Mulia. Napa boleh? Perkasa. Maka nama Allah Al-Aziz
ini memiliki makna Dzul Izzatil Kamilah, zat yang memiliki kemuliaan dan keperkasaan yang sempurna. Sempurna. Enggak seperti mulianya raja punya gelar Al-Aziz, ya toh? Itu cuma terbatas. Maka dulu Raja Mesir termasuk Nabi Yusuf alaihissalam digelari Al-Aziz, gitu? Yang mulia. Tapi walaupun demikian termasuk terbatas, tidak sempurna, Pak. Ada waktunya akan hilang. Tetapi untuk Allah, ning kagem Allah badhe langgeng. Aziz ingkang sempurna. Mula Al-Aziz niku ngliputi 3 perkawis. Setunggal Izzatul Quwah. Artinya Allah itu maha perkasa. Maka tidaklah pertolongan itu datang melainkan dari Allah yang maha perkasa. Min indillah Al-Aziz, yang maha perkasa. Izzatul Quwah, ya, Izzah artinya maha perkasa, sehingga tidak ada satupun atau jamaah pun atau seluruh makhluk dikumpulkan yang bisa mengalahkan Allah. Mboten enten kekuatan saking sinten kemawon yang saged nandingi kekuatanipun Allah. Sinten Pak sing saged nahan nalikanipun Allah ngirim bencana? Negara katanya adidaya, nalikanipun Allah kirim angin tornado. Peralatan canggih apakah yang bisa untuk menghentikan? No. Tidak ada. Katanya negeri yang paling maju Jepang, ketika Allah kirim gempa bumi, teknologi apa yang paling canggih untuk melawan gempa bumi? No. Melawan tsunami? Apalagi kiamat. Nalikanipun Allah sampun ngersakaken jenis kiamat, ya, mboten enten ingkang saged nyegah. Allah maha perkasa, ya, maka mudah saumpami nulung kawulanipun. Nomor kali Izzatul Imtina. Naminipun Izzatul Imtina. Apa itu? Allah maha kaya. Imtina, Allah ora butuh makhluke. Allah maha kaya. Mboten betahaken makhlukipun. Tidak butuh pertolongan makhluknya, enggak butuh ibadahnya makhluknya, enggak butuh ketakwaan kita, iman kita. Kenapa? Karena iman dan takwanya kita kembali kepada diri kita masing-masing. Ya ibadi, law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala adqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dzalika fi mulki syai'an. Hamba-hambaku, saumpamane wong sing paling awal nganti kari dhewe manungsa lan jin atine takwa kaya dene takwane wong sing paling takwa sinten? Malaikat. Sinten? Nabi. Kabeh takwane kaya malaikat, ora tau maksiat, gitu. Takwane kaya nabi. Allah ngendikaken sing kaya mengkono ki ra bakal nambah sethithik wae
marang kekuasaane ingsun Allah. Aja dikira nek kabeh takwa Allah mundhak derajate, mboten. Allah mboten butuh ketakwaan kita. Allah mboten butuh amal soleh kita. Man amila salihan fali nafsi. Sing sapa wong ngamal soleh, amal soleh ki bakal balik ning awake dhewe. Wa man asaa fa 'alaiha. Lan sing sapa wong itu minta kejahatan, keburukan, akibat sing elek bakal balik ning awake dhewe. Wa ma rabbuka bidzalamil lil 'abid. Allah ora bakal tumindak dolim marang kawulane. Kowe disiksa, kowe salahmu dhewe. Ya toh? Niki Bapak Ibu para jamaah, Al-Aziz termasuk maknanipun izzatul imtina. Allah Maha Mulya. Sing Maha Mulya niku sing nggadahi kekuatan sing sempurna. Sing Maha Mulya niku sing mboten butuh kalawan sinten kemawon. Nek ijek butuh tidak memiliki kemuliaan yang sempurna, berarti kemuliaannya pemberian. Maka Allah pemilik kemuliaan, ya. Termasuk pemilik pertolongan, ya. Nomor 3, izzatul qahr wal ghalabah. Napa niku? Allah Maha Mulia. Di mana diukur mulianya Allah? Karena seluruh makhluk ini adalah tahta qahrihi wa ghalabatihi. Tahta qahrihi, di bawah kekuasaan Allah. Tidak ada satu makhluk pun yang tidak di bawah kekuasaan Allah. Tidak ada satu makhluk pun yang lepas dari kekuasaan Allah. Awake dhewe lahir manut, sumbeneng mati ya manut. Ngerti Pak? Asing protes. Awake dhewe dadi wong lanang ya manut, kira ibu-ibu dadi wong wedok ya manut. Protes? Mboten. Nggih. Udara, oksigen di bawah kekuasaan Allah diberikan kepada kita. Cahaya matahari, seluruh makhluk ini tunduk kepada Allah. Tidak ada yang tidak tunduk kepada Allah. Semua tunduk secara takdir, secara qadari kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Al-izzatul ghalabah wal qahr. Maka Allah punya nama Al-Aziz. Maka kemuliaan Allah akan diberikan. Karena Allah pemilik kemuliaan, diberikan kepada hambanya yang dikehendaki. Allah pemilik kekuasaan, kemerdekaan diberikan kepada yang dikehendaki. Ya. Ketika suatu negara itu merdeka, maka berkuasa. Tetapi kalau suatu negara itu dijajah, siapa yang berkuasa? Ya penjajah. Ya. Kenapa kok dijajah? Karena penduduknya bodoh. Urung pinter. Ngeten. Mula dhisik umat Islam ngaji tafsir ngeten iki ra oleh karo londo. Tapi nek kamu maca Al-Qur'an silakan. Napa Pak sebabnya, Pak? Sebab nek maca Al-Qur'an miturut ilmu tajwid kan dereng bahas isine. Mula kathah tiyang saged maos Al-Qur'an ning ra mudeng basa Arab. Ngene nggih? Mila menawi tiyang Islam namung maca Al-Qur'an ra mudeng basa Arab ya ra mudeng isine. Ngene nggih?
Coba sekarang saya tanya, innahu kana tawwaba. Napa at-tawwaba niku? Manane tobat? Niku naminipun Allah kok, sifatipun Allah. Ya, banyak menerima tobat. Kalau orang nggak tahu makna dan artinya, ya namun maca tulisan tok. Ya. Termasuk banyak kaum muslim baca Al-Fatihah tapi nggak mudeng maknanya. Ar-Rahman ki apa, Ar-Rahim ki apa mboten paham, Al-Aziz sing mboten mudeng. Nggih. Masa panunggalanipun. Maka dulu baca Al-Qur'an boleh, tapi sinau aja nek pinter. Maka nek pinter berontak kali penjajah. Mila nalikanipun enten naminipun perjuangan mboten pemberontakan gitu. Wong negara dhewe kok berontak gitu. Tapi lek ngarani si penjajah para pemberontak gitu. Negara dhewe kok, maka berjuang. Ketika bangsa kita berjuang karena sudah pandai gitu. Sudah pandai, Pak. Niki. Maka semua itu milik Allah, kekuasaan, kemuliaan. Wonten surat Ali Imran ayat 6 Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Katakan ya Muhammad, Allahumma ya Allah malikal mulk, pemilik kekuasaan, pemilik kerajaan. Allah lah pemilik kekuasaan. Tu'til mulka man tasya, engkau berikan kekuasaan kepada orang yang engkau kehendaki ya Allah. Sampai penjajah pun diberi kekuasaan. Gitu. Terus merdeka, Allah melimpahkan kekuasaan kepada para pejuang. Tu'til mulka man tasya. Paduka paring kekuasaan dumateng sinten ingkang paduka kersakaken. Wa tanziul mulka mimman tasya. Paduka cabut, engkau cabut ya Allah dari orang yang engkau kehendaki. Dicabut dari penjajah, diberikan kepada para pejuang, gitu. Pada bangsa ini. Sing paring sinten? Allah. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Al-Aziz. Niku mau Pak, diberikan kepada bangsa ini kemerdekaan. Kenapa mau berjuang? Kalau nggak berjuang, nggak akan dirubah oleh Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Allah tidak akan merubah kondisi seseorang atau masyarakat atau negara hingga mereka berusaha untuk merubah dirinya. Ketika bangsa ini sudah ingin berjuang dengan tekad yang bulat, ingin merdeka, ya, didorong oleh keinginan yang luhur, tulus, ikhlas, dan doa kepada Allah, diyakini semua datangnya dari Allah. Akhirnya mereka bergema takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa ke? Dipimpin di antara Bung Tomo juga memikirkan takbir, Pangeran Diponegoro, Imam Bonjol, ada Cut Nyakdin, ada Ibu kita Kartini. Ini nek gambar sini nggih kerudung niku, Pak. Ya. Nek gambar terserah sing gambar terakhir. Banyak pejuang-pejuang kaum muslimin, mereka berjuang dan berdoa. Kenapa berdoa? Karena memang pertolongan datangnya dari Allah. Tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Engkau cabut kekuasaan dari orang yang kau kehendaki. Wa tudhillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Engkau muliakan orang yang engkau kehendaki. Tu'izzu dari kata Al-Aziz tadi. Engkau memberikan kemuliaan kepada orang yang engkau kehendaki.
dan engkau cabut dari orang yang engkau kehendaki. Biyadikal khair, di tanganmu kekuasaan ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir, engkau zat yang maha kuasa atas segala sesuatu. Ini tentang pertolongan. Semua milik, kemerdekaan juga datangnya dari Allah. Kemudian Bapak Ibu, selanjutnya adalah bagaimana untuk menjaga kemerdekaan ini, yang merupakan pertolongan dari Allah, rahmat dari Allah. Mari kita contoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen saderengipun Fathu Mekah, Kanjeng Nabi ajeng mlebet Mekah dihalang-halangi. Kanjeng Nabi riyen badhe umroh, mboten pengen perang, badhe umroh. Dikerutuki, diintimidasi. Setelah ada dialog, kita tidak akan perang, kita mau umroh. Baru dipersilakan, setelah itu baru pulang. Dulu umrohnya nggak mudah, Pak. Perjalanan jauh. Tidak cuma sehari 2 hari, nggak cuma 1 jam, tapi berhari-hari di dalam terik dan dinginnya, suasana malam yang dingin, kadang siangnya panas, cuma memasang tenda dengan berbekalan seadanya. Saniki umroh gampang mboten? Penak mboten? Nitih napa? Pesawat pinten jam? Kene kono mur 9 jam. Terus hari ini ten pundi? Hotel. Ber-AC mboten? Minumnya seger enggak? Ngunjuk napa? Jam-jam aman mboten? Dilayani mboten? Daharanipun eco mboten? Eco. Ngono kok ngelek-ngelek Arab. Sing jajah wong Londo, wong Jepang, Spanyol, Portugis, Inggris, sing kena eleke Arab. Padahal bangsa Arab tidak pernah menjajah kita. Negara Arab yang pertama kali mengakui kemerdekaan Indonesia, Mesir. Kayaknya belum sejarah Ibu. Baca sejarah lagi. Bahkan membantu, mendanai, gitu. Nah, bahkan rumah yang dipakai untuk merumuskan itu rumahnya siapa di Jakarta? Keturunan Arab. Eyangnya Bapak Anies Baswedan termasuk diantaranya. Ya, ini. Tapi kenapa bangsa Arab dibenci? Salahnya apa? Ya. Hati-hati Bapak Ibu, ketika seseorang membenci Arab bisa meremen, nanti benci kepada nabinya dari Arab. Benci agama Islam diturunkan di Arab. Benci Mekah Madinah, itu bahaya. Kalau sampai membenci nabinya dari Arab, inna syani'aka wal abtar. Sesungguhnya orang yang membencimu Muhammad abtar, putus, pedot saking rahmatipun Allah, pedot saking syafaatipun Kanjeng Nabi, pedot saking telaganipun Nabi, al-haud wonten mahsyar. Iku sing benci Kanjeng Nabi. Maka hati-hati. Ya. Walaupun tidak semua orang Arab itu baik. Abu Jahal dari Arab, Abu Lahab dari Arab, gitu. Ya. Tapi tidak ada alasan buat kita untuk membenci Arab. Karena Arab dipilih oleh Allah secara khusus, agama diturunkan di Arab. Nabi terakhir dari bangsa Arab. Ya. Kita berhaji ke tanah Arab. Gitu. Mau kemana kita berhaji? Mau ke Iran?
mau ke Irak. Ya. Ketika kita beribadah haji, disediakan maktab di sana, ada AC-nya, itu tenda-tendanya ber-AC. Masya Allah, pelayanan luar biasa, menjadi tamu kerajaan dan tamunya Allah. Tidak ada ceritanya orang haji di Mekah, di Arab sana, di Mekah sana digorok sama orang Arab. Itu. Tapi yang sejarah mencatat, ketika ada yang bikin onar di Mina, siapa? Bukan orang Arab. Yang mencuri Hajar Aswad siapa? Orang Syiah. Dan seterusnya. Niki para jamaah, kembali ke awal kemerdekaan. Maka setelah Fathu Mekah, maka kaum muslimin menjadi merdeka ketika masuk Mekah. Sehingga pada tahun ke-9 Hijriah, para sahabat sebagian mereka dipimpin Abu Bakar melaksanakan haji yang pertama. Gitu? Dan Kanjeng Nabi bisa berhaji pada tahun 10 Hijriah. Aman, nyaman, bisa beribadah dengan tenang, ya. Kanjeng Nabi haji wada, haji terakhir, haji pertama juga. Turun ayat yang terakhir, surat Al-Maidah ayat 3. Tidak lama kemudian Kanjeng Nabi tilar donya sedo pada bulan Rabiul Awal. Ya. Sampai sekarang aman, nyaman orang berhaji setelah Fathu Mekah. Itulah nikmat kemerdekaan. Bapak Ibu para jamaah yang dipun rahmati Allah, ing antawis faedah saking surat punika napa? Bahwa kemerdekaan dan pertolongan Allah akan terus berlanjut apabila kaum muslimin memperbanyak tasbih, tahmid dan istighfar. Tasbih, apa arti tasbih? Tanzih, memahasucikan Allah, membersihkan keyakinan-keyakinan diri kita dan perbuatan-perbuatan kita yang keyakinan itu dan perbuatan itu menunjukkan apa? Sikap merendahkan Allah dengan berbuat syirik, dengan meyakini suatu kesyirikan, mensekutukan Allah. Milo kata ayat wonten Al-Qur'an, nalikanipun manggi perbuatan pun yang musyrik, Allah ngendikaken apa? Subhanallah amma yusrikun. Maha suci Allah dari apa-apa yang mereka sekutukan. Ketika orang-orang bodoh memberikan sifat kepada Allah, sifat yang kurang, Allah mengatakan apa? Subhanallah amma yasifun. Maha suci Allah dari apa yang mereka sifatkan. Maka tasbih ini membersihkan Allah dari segala kekurangan. Tasbih ini menyatakan diri kita Allah memiliki sifat yang sempurna, jauh dari kekurangan. Maka ketika kita banyak membaca tasbih, juga artinya kita itu supaya mentauhidkan Allah. Ketika kaum muslimin betul-betul menjaga tauhid, jauh dari syirik, maka akan terjaga yang namanya pertolongan. Dan dijanjikan akan kemenangan terus. Mana dalilnya? Surat An-Nur ayat 55. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus shalihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim
wala yumakkinanna lahum dinahum alladzi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'an. Allah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kalian dan yang beramal soleh. Iman, amal soleh, dijaga amal solehnya. Napa Pak janji ini pun Allah? Siji, Allah akan menjadikan mereka pemimpin di muka bumi, memimpin dunia itu umat Islam. Dua, akan mengukuhkan agama Islam di atas muka bumi. Islam akan jaya. Tiga, Allah akan memberikan keamanan, mengganti kondisi yang tidak aman menjadi aman. Syaratnya ya budunani, mereka beribadah hanya kepadaku saja, kata Allah. Mereka beribadah hanya kepadaku saja. La yusyrikuna bi syai'an, mereka tidak mensekutukan aku dengan sesuatu apapun. Ini syaratnya. Banyak bertasbih, baik secara lisan, hati, atau perbuatan. Paham? Dan banyak memuji, membaca tahmid. Kenapa tahmid? Bagaimana bacaan tahmid? Alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah? Karena nikmat-nikmat Allah kepada kita sangat banyak, nggak bisa kita hitung. Nikmat fisik diwujudkan, nikmat hidup, mata, telinga, mulut, hidung, semuanya, oksigen gratis, cahaya gratis, tinggal di buminya Allah, diberi kemerdekaan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan ketika seorang hamba mengucapkan alhamdulillah, maka seseorang itu dibarengi dengan rasa pengagungan kepada Allah. Karena Allah memiliki sifat-sifat yang sempurna, ma'a ta'zimi wal ijlali wal mahabbati, dan rasa cinta, cinta yang bernilai ibadah. Maka ketika kita mengucapkan alhamdulillah, Pak, kita itu dituntut untuk beribadah hanya kepada yang memberi nikmat, termasuk yang memberi nikmat kemerdekaan. Ketiga, banyak istighfar. Kenapa? Terkadang kita itu orangnya nyepelek, diwe nikmat kurang syukur, oke laline. Ya, coba diberi nikmat aman. Kita tinggal di negeri yang merdeka. Ya. Tetapi berapa orang yang mau bersyukur kepada Allah? Mereka lupa bahwa kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah. Sehingga mereka terkadang, kita termasuk, banyak berbuat maksiat. Kadang orang meninggalkan beribadah kepada Allah, kon salat era gelem. Salat termasuk di antara tanda syukur kepada Allah. Kon ngaji emoh, kon ning masjid angel. Ya toh? Ketika diuji oleh Allah, diberi corona kemarin, rumangsane etok-etoke apa piye? Kok masjidnya saiki sepi ya, Mas? Corona iki saiki masjidnya sepi ya, Mas yo. Kirane pengajian atine kaya gersang kae. Bareng corona ini wis ra enek. Endi sing wong iki kaya kangen ning masjid? Ora ning masjid. Ngaji ya ora. Lho apa perlu kaya corona sing luwih gede? Ampun Mas. Gitu. Wingi pun rekoso mun abot. Ya. Padahal Allah pemberi kemerdekaan dan kuasa mencabut. Wingi nembe dijajah corona pun kados mekaten. Gitu. Maka jangan sampai terulang penjajahan bercokol lagi di negeri kita. Maka dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 apa dikatakan? Bahwa penjajahan di atas dunia
harus dihapuskan kan itu. Kenapa? Karena memang penjajahan itu menyengsarakan. Maka caranya bersyukur, kita banyak istighfar juga. Kalau kita mau beristighfar, innahu kana tawwaba, sesungguhnya Allah zat yang maha mengampuni. Bapak Ibu, termasuk wonten ayat punika pepemut kagemipun tiang-tiang ingkang yuswanipun kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila nalikanipun mandhap surat punika Kanjeng Nabi ngataken dzikir wonten rukuk lan sujud maos subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma gfirli. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma gfirli. Niku dipun katahaken dipun waos Kanjeng Nabi ngatah maos dzikir niku nalikanipun sujud lan rukuk sakbibaripun surat niki mandhap. Mila entenipun isyarat ugi tiang-tiang ingkang yuswanipun sampun kados Kanjeng Nabi pas nalikan ayat menika mandhap mula ngatah-ngatahaken ibadah. Menawi umuripun pinten niku Pak? Ya sekitar 20 tahun. Gitu Pak. Nek pun umur 20 tahun ampun pados dalan sing peteng. Golek dalan sing padang mawon. Gitu Pak. Pikirane rasa muluk-muluk, mikir sukses ing donya. Sak cukupe kebutuhan. Engkang kathah dipun pikir ndang cepet-cepet golek sangu. Sangu tumuju dumateng alam kelanggengan. Kata istighfar, tasbih, tahmid, kata ngamal soleh, kata sedekah, dipun jaging ibadahipun. Sak manunggalanipun. Neng boten ateges sing umuripun sak ngandhape niku kok liha-liha nggih boten. Cuma niki umume, nggih ta? Mila nalikanipun umur sudah mendekati Allah merintahkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kenapa? Karena ayat ini adanya isyarat dunuwi ajalihi sallallahu alaihi wasallam, celaipun ajalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ngatah-ngatahaken ngibadah. Paham? Jelas? Melo kalebet ing antawisipun cara nyukuri nikmat kemerdekaan Bapak Ibu, mumpung merdeka berarti kita dipun paring kelonggaran, keamanan, kenyamanan, enggal-enggal dipun ginakaken kagem ngadah-ngadahaken kesaenan. Pengajiane disuburke, masjide dimakmurke. Nggih? Niki ngenten. Mugi-mugi Allah mboten nyabut kemerdekaan punika. Mila dalu punika kula bahas niki pepemut dumateng kula pribadi lan dumateng para jamaah sami, monggo kita nyukuri kemerdekaan kanthi saestu syukur inggih punika kados ingkang dipun contohaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita emut melih pilih kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Tidak semata-mata usaha kita, tetapi itu rahmat dari Allah. Kalau kita mengakui rahmat dari Allah, maka syukuri dengan cara banyak mendekatkan diri kepada Allah. Mengatakan Bapak Ibu, pengawasan dalu punika mugi nambahi manfaat dumateng kula sami lan mugi-mugi kita dipun golongaken tiang-tiang ingkang istiqomah wonten salibun ketaatan lan dipun golongaken hamba-hamba yang bersyukur lan mugi-mugi titik akhir ayat kita dipun tutup kanthi kahanan husnul khotimah. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.